Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө кэһэннэн. Маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Саха сириттэн Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай пуондаҕа үлэлиир кэрэ аҥардар дойду президенин кытта көрүстүлэр. Республикаҕа хаһаайыстыбалар 160 тыһыынча сүөһүнү иитэллэр, 170 тыһыынча сылгыны туталлар. Быйылгы кыстык хайдах түмүктэнэн эрэрин бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Үөһээ Бүлүү улууһугар хирурдар мобильнай биригээдэлэрэ үлэлиир. Быраастар күҥҥэ уонтан тахса эпэрээссийэни оҥороллор. Быйыл саха суругунан уус-уран литературата төрүттэммитэ 125 сыла. Бэлиэ кэрдиис кэми көрсө Россия суруйааччыларын сойууһугар Тааттаттан үс айар куттаах киһи киирдэ. Роман Дмитриев аатынан көҥүл тустууга аҕыс тас дойдуттан Россия тоҕус регионуттан 200-тэн тахса эдэр тустуук кэлиэҕэ. Дойду президенэ Владимир Путин аан дойдутааҕы дьахталлар күннэрин чэрчитинэн Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай пуондаҕа үлэлиир кэрэ аҥардары кытта көрүстэ. Анал көрсүһүүгэ дойду араас муннугуттан 18 дьахтар ыҥырыллыбыта. Олор ортолоругар Саха сириттэн байыаннай дьайыы бэтэрээнэ, байыаннай медик Зоя Степанова уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын огдообото, пуонда регионнааҕы филиалын үлэһитэ Александра Захарова кытыннылар. Тэрээһин кыттыылаахтара бэйэлэрин устуоруйаларын үллэһиннилэр, долгутар боппуруостарын ыйыттылар, араас этии көтөхтүлэр. Ол курдук Александра Захарова доруобуйаларынан хааччахтаах байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр адаптивнай таҥаһы оҥорорго тыл эттэ. Тустаах боппуруос үрдүк социальнай суолталааҕын Владимир Путин бэлиэтээтэ, итиэннэ хайаан да баһарыллыаҕын эрэннэрдэ. Луганская Народная Республика диэки город Северодонецк сылдьыбытым. Онно криминальнай үлэлээбиппит. Сүүрбэ сыл акушерканан үлэлээбитим. Олох СВО саҕаламмытыгар аһаа олох олох кыайан тулуйбатаҕым, олох барыахпын баҕарар этим, онно көмөлөһө. Тоҕо манна сылдьабыный дии саныаччымнаар. За и против диэн быһаарынаммын 23 сыллаахха сайынын бар көппүтүм. Ааспыт нэдиэлэҕэ Саха сиригэр уйулҕа үөрэхтээхтэрэ 500-тэн тахса анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕыттан киирбит боппуруостары кытта үлэлэстэ. Маны тэҥэ аан дойду дьахталлар күннэрин чэрчитинэн республикатааҕы уйулҕа киинэ байыастар ийэлэрин эҕэрдэлээтэ. Барыта 815 психологическай үлэ ыытылынна, ол иһигэр араас маастар-кылаастар, бөлөҕүнэн терапиялар буоллулар. Санаттахха, киин психологтара чугас киһитин сүтэрбит дьоҥҥо суһал психологическай көмөнү оҥороллор. Санатыам этэ психологическай көмөҕө суруттара нөмергэ 31 91 09 бу нөмертэн улуустааҕы филиалларбытын ситимнэрин эмиэ билсиэххитин сөп. Маны таһынан күнүстэри түүннэри телефон доверие үлэлиир аҕыс аҕыс сүүс сүүс отут биэс биэһин. Байыастарга кинилэр дьиэ Кулун кэргэттэригэр тутар Тэн саҕалаан Үөһээ Бүлүү улууһугар хирурдар мобильнай биригээдэлэрэ үлэлээн саҕалаабыта. Бу сылга кинилэр төрдүс улуустарыгар тиийдилэр. Биригээдэҕэ травматолог, ортопед, сүрэх-тымыр хирура, итиэннэ оториноларинголог бааллар. Ыарыһахтар испииһэктэрин бэлэмнээн күҥҥэ уонтан тахса эпэрээссийэ оҥоһуллар. Сиһилии Валерия Золотарева кэпсиир. Биригээдэҕэ хирург, травматолог, лор, анестезиолог быраастар бааллар. Барыта 76 кэриҥэ эпэрээссийэ буолара былааннанар. Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо биир ый инниттэн уочаракка суруттаран бэлэмнэр. Дэриэбинэлэринэн, ФАП-тарынан, ВА-ларынан испиэһэк эрдэ хомуйан хаалаабыппыт. Холобура, лор быраас бэйэтэ 100 киһини ылбыта, холобура, списокка да. Онтон кинилэр былаана бэйэлэрэ быраастар кэлэн баран наардыыллар. Ол ыарыһахтар өссө анализын туттарбыттарын кэннэ, онно бу киһи эпэрээссийэ сөптөөх диэтэхтэринэ биирдэрэ ылаллар. Онтон ол тыырыллан-тыырыллан 30 киһини ылыахтаах, 100 киһиттэн холобура лор быраас. Оннук же холобура хирург бырааска буолар, травматолог бырааска буолар, бэйэлэр кэлэннэр тыыран ылаллар. Сүрүннээн варикозтаахтар элбэх эбиттэр уонна лор бырааска уочарат халыҥ. Ото кэтэспитим ыраатта. Былырыын эмиэ Дьокуускайга баран көрдөрөн кэлбитим. Онтон били план быһыытынан манна кэлиэхпит диэбиттэр эрдэттэн суруттарбытым. Аа үчүгэй бааты кэпсээбитим ыраас. Туох септопластика диэн муннубун оҥотторум. Онно барытын оттон сиэстэрэ даҕаны, быраас даҕаны приемнаабыттара. Бүгүн эмиэ приемнаатылар, кэпсээтилэр. Оннуттан кэтэһэбин бу уочараппа кэтэһэбин. Көрүү-истии үчүгэй. Ону мобильнай Дьокуускайтан дьэр улахан хирургтар этэрээттэр улахан махталбын тириэрдиэм этэ. Дигинэ даҕаны оһуохай оҥоһуу буолла. Киста почки диэн уонна быарбыттан таас ылла. Икки эпэрээссийэ икки биирдэ оҥоһулунна. На данный момент мы оперируем тазобедренный сустав замена. Пациент, страдающий коксартрозом, стоящий в длительной очереди, мы приехали к нему лично. Значит, заявлено у нас в Верхневилюйске порядка 60-70 операций. Мы в основном привозим все с собой, все, что необходимо. Это наши. Две машины приехало с нами груза. Ну, естественно, мы едем в те районы, в которые могут позволить пациентов обследовать на дооперационном уровне, мощности которых позволяют. Киин куораттан тэйиччи сытар улуус олохтоохторугар бары өттүнэн улахан көмө буолла. Хирурдар биригээдэлэрэ кулун тутар 16 күнүгэр диэри дьаныардаах күүстээх үлэлэрэ салҕанар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Күн уһаан, халлаан син сылыйан, тыа сиригэр үлэ-хамнас тигинэччи барар. Хаһаайыстыбалар 160 тыһыынча сүөһүнү иитэллэр, 170 тыһыынча сылгыны туталлар. Билигин төһө өт от хаалбытын, хас ынах төрөөбүтүн уонна кыстык хаамыытын Екатерина Мосова сырдатар. Олунньу биэс күнүгэр төрөөбүт Ниирэй хата чэччийэн маанланар атаахтыыр. Валентин Хотуоп холбоон аҕыс үөлэнэн соло булбат, тыаҕаһын ыыр хотонун күрдьэр сиппиэр, дьыбардаах сааскы сарсыарда отун киллэрэн, ойбон алларан кэлэр-барар. Биэнчэ бу үс сүүстээҕи урулуон оту бэлэмнээбиппит. Уонна алта туонна курдук туох этэ ити сатаҕай от диэн ааттыыллар. Ол ону эбии оттооммут уопсайа сүүрбэт сүүрбэттэн чуут тахса туонна оттоох кыстаатыбыт. Оппут ото хаачыстыбата олус олус үчүгэй. Бири олохтооҕо 71 сааһа буоллар сүөһүтүн аһын көҕүрэппэт. Уус Алдаҥҥа бүгүҥҥэ 305 ньиирэй эбиллэн кыстык эриэ-дэхси устар. Республика атын да хаһаайыстыбаларыгар инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан диэн этии үүйэ-хаайа туппат. Арай бүлүүлэргэ икки хаһаайыстыбаҕа долгуйаллар эрээри, мобильнай биригээдэлэр отторун ыллахтарына күөххэ этэҥҥэ үктэниэхтэрэ. Сылгыбыт уопсайа сэттэ тыһыынчаттан тахха. Билигин примерно сэттэ бырыһыан онтон чипирование барда диэн буолла. Сүөһүбүт 9 тыһыынчаттан тахха. Эмиэ сүөһүттэн уопсай төбө ыанар сүөһү улаханнык аччаабат. Хаһаайыстыбаларга именно проблема диэн хотонноро буолар. Ол иһин бу механизм киирдэҕинэ сүөһүлэрин элбэтиэхтээхтэр. Күн бүгүн Саха сиригэр 116 тыһыынча ынах сүөһү баарыттан аҕыс тыһыынчаттан тахсата төрөөн, үүт сүөгэй эбиллэн эрэр. Билигин 195 тыһыынча туонна от ордубут, сиилэһи сенааһы холбуу аахтахха 13 тыһыынча туонна хаалбыт. Күннээҕи ыам республика үрдүнэн хас биирдии ынахтан күн бүгүн 4 киилэ 600 грамм. Ити үчүгэй көрдөрүү уонна бу кэлэр сылларга биһиэхэ эмиэ улахан биһи Ил Дархаммыт соруга турар. Бу сүмэһиннээх аһынан республика тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларын хааччыйарга диэн уонна хас биирдии ынахтан сыл түмүгүнэн дьэ үс тыһыынча курдук үүтү ыырга. Халыҥ хаардаах кэнчээри от аанньа үүммэтэх дьылыгар сылгы барахсан дьүдэйэр-дьаарайар кулуннуур хара сиргэ тиийбэккэ көнньүнэн быстар. Хата быйыл этэҥҥэ, ол да үрдүнэн 400 тыһыынча сыспай сиэллээххэ эбиэс биэрэн оту ыһан эбии аһаталлар. Аны икки нэдиэлэнэн Саха сиригэр сылгыһыттар күннэрэ буолуоҕа. Быйыл улахан тэрээһини Мэҥэ Хаҥалас улууһугар торумнууллар. Унньуктаах уһун кыстык бүтэрэ 78 хонук хаалла. Онтон сокуон быһыытынан республика сылгыта сүөһүтэ барыта чииптэниэхтээх. Күн бүгүн хороҕор муостаах 100% чииптэннэ, онтон сыспай сиэллээҕи 58% бэлиэтээтилэр. Ити курдук тыа сиригэр үлэ-хамнас салҕанар. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Кэрэ аҥардар күннэрин иннинэ 14 саастарын туолбут кыргыттарга сүрүн докумуоннарын паспордары туттардылар. Үөрүүлээх тэрээһин Национальнай библиотека историческай саалатыгар буолла. Оҕолору Мин докумуоннарым киин уонна Ис дьыала министиэристибэтин бэрэстэбиитэллэрэ эҕэрдэлээтилэр. Бу күн бастакы паспордарын барыта 12 оҕо ылла. Бүгүн мин биир кыра сиэним паспорт ылар. Паспорт ылыы диэн сүрдээх. долгутуулаах бу оҕо сүрдээн онтукатын күүппүтэ. Он биһи ыал бэйэбит эмиэ күүппүппүт. Туох баар маннык бэйэтин кыаҕынан сүгэр эппиэтинэһин ол паспордаахпын диэн бардыгар эппиэттиэхтээх уонна бу именно Россия гражданина буоллум диэн үрдээх ответственнайдаах эмиэ онон бу бүгүҥҥү күн биһи ыалга долгутуулаах күн диэн эппитим онон бу күнү кини кини даҕаны биһиги даҕаны өйдүү саныы диэхпит. Маны тэҥэ Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр аан дойду дьахталларын күнэ үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыытылынна. Манна улуус олоҕор-дьаһаҕар көхтөөхтүк кыттар кэрэ аҥардар, элбэх оҕолоох ийэлэр, анал дьайыы кыттыылаахтарын ийэлэрэ, кэргэттэрэ кэлэн, бу сааскы бастакы бырааһынньыгы бэлиэтээтилэр. Улуус нэһилиэк салалтатын итиэннэ судаарыстыбаннай наҕараадалары бэйэлэрин үлэлэринэн, хамнастарынан үтүө холобур буолар дьахталларга, ийэлэргэ туттардылар. Киэһэни Туймаада ырыа ансаамбылын күүстээх аҥардара ылбаҕай ырыаларынан киэргэттилэр. Улуус биир бастыҥ общественнига, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ Ольга Кардашевская бу күн санаатын маннык үллэстэр. Мин бэйэм биэс оҕолоохпун, общественнай үлэ активно кыттабын. Ол курдук улуус женсовекка учредительбын. Ол таһынан былааны икки НКО организациялаахпын. МОКО Аркинсин уонна ОЭГ. Совет женщин былаана туох специалист-консультант курдук арааһынай проекка консультациялыыбын. Ол курдук биһиги Совет женщин итинчи бөс сыллаахха түөрт грант ылбыттара. Бүгүн тэрээһин наһаа үчүгэйдик ааста, үөрдүбүт, көттүбүт, кыргыттарбытын кытта, дьүөгэлэрбитин кытта көрсөн. Онтон Амматааҕы суол инспекциятын үлэһиттэрэ автоледига сибэкки диэн аахсыйаны тэрийдилэр. Суол инспиэктэрдэрэ суоппар дьахтары тохтотон, докумуону бэрэбиэркэлээһин оннугар кэлэн иһэр аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлээтилэр. Суоппар кэрэ аҥардарга эҕэрдэ суругу кытта тюльпан сибэкки бэлэх ууннулар. Кинилэргэ тэҥҥэ буолууну, көнө суолу баҕардылар итиэннэ суол быраабылатын тутуһалларын санаттылар. Амма олоҕугар сыллата суоппар дьахтар ахсаана элбээн иһэрин бэлиэтииллэр. Кинилэргэ суолга болҕомтолоох, эппиэтинэстээх буолалларын инниттэн ГИБДД үлэһиттэрэ араас хайысхалаах аахсыйалары тиһигин быспакка ыыталлар. 8 марта буолбакка манна араас тэрээһиннэр баллар. Маннык иммит ону биһи именно баны биэбит эрэ инспектордар, ГАИ инспектор биэдэрэ тахабакка манна биһи маны юный инспектор бун тохтор баны сүт оскуола бытын кытары тэбистен онно оҕолорбут эми иди тахам маны эми тэрээһин хайыбыт эми ыытааччыбыт суолга хэрэхтаах маны пешеход кэннэ автоледиларбыт хим бир права хими туттара тураллар биһэ аны манна анализна көдөпө сылын аайы автоледилар элбээн иһэллэр. Бу орто дойдуга чахчы бэйэтэ сөбүлүүр дьарыгын булунан үлэлиир киһи тарбахха баттанар. Олортон биирдэстэрэ Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо Алла Иванова буолар. Кини дьону уруһуй искусствотын абыгар уһуйбута сыл аҥаара буолан эрэр. Алдан айар студияҕа устар бөлөхпүт сырытта. Алла Гаврильевна ааспыт сыл эргэ гимназия дьиэтигэр хос түүлэһэн, дизайнын бэйэтэ толкуйдаан өрөмүөннэнэн киирбитэ. Киэҥ-куоҥ остуолун эркин курдук эрэнэр эрэ оҥорон биэрэн, Алдан айар студия тэринэн 2024 сыл күһүнүттэн үөрэ-үөрэ үлэлии кэлэр. Бу барыта бэйэтин ис баҕатын олоххо киллэрэр инниттэн саҕаламмыт. Именно маннык туох диэммин толкуйдаабытым. Творческое пространство диэбит курдук. Манна кэлэҥҥит дууһалын сынньанан бараҕыт, уруһуйдаан маннык медитация диэбит курдук да. Оннук да диэххэ сөп. Күннээҕи түбүктэн диэбит курдук сынньанан сынньанар сир. Алла уруһуйдьут буолар баҕата өссө оскуолаҕа үөрэнэр эрдэҕиттэн өппүт. Чараҥ оскуолатыгар уруһуй кылааһа арыллыбытыгар онно киирэн онус уон биирис кылааһы бүтэрбит, идэтинэн ончу атын эйгэни баһылаатар да, билигин баҕатын толорон уруһуйга уоскулаҥын булан, аны дьону үөрэтэр. Мастер-класстарын буллаҕына рисунок, картина на холсте бар. Ол буллаҕына холска акриловай красканан уруһуйдатабын. Бэйэҕит баҕарбыт хартыынаҕытын. Онно өссө вложила без на магнитах баар. Ол чэпчэки маны оҕолорго сөптөөх диэбит курдук. Устуудьуйаҕа хаһыстарын да сөбүлээн сылдьааччылар бааллар. Олор истэригэр Сахаяна Татаринова киирсэр. Кини ардыгар оҕотун илдьэ кэлэн сынньанан барар. Бобурҕаммытыгар именно маннык баарын хаачайдыы. Киһи ханна ара барарын толкуйдаабакка арааза манна кэлэллэр. Например, ханна бэйэбин арыныахпын баҕарабын, сынньаныахпын баҕарабын диэн даже уруһуйдаабат киһини сатаан кэлэн уруһуйдатар. Аны ыйытааччылар мииттэн һэ аалаттан ыйыт дииллэр. Мен хатан уруйдааппын хайдах гынабын диэччилэр. Аны кини наһаччы түгүбэтэр даже примердэрдээх манна. Кыракы маннык шибай карточкалар таһаарар. Онно онно биэрэр или бэйэтэ бэйэтэ же телефонтан көрөн оҥотторон сөптүө курдук. Чахчы даҕаны бэйэтин көрдөнөргө, айарга, куттуун-сүрдүүн сынньанарга бэрт устуудьуйа үлэлээн эрэр. Оттон Алла Гаврильевна элбэх үөрэнээччилэнэн, улууска уруһуй искусствотын сайыннардын. Айаан Молокотин, Петр Угунов, Уус Алдан. Дьокуускай олохтоохторо норуот уус-уран айымньытыгар уһуйуллан национальнай симэхтэри оҥордулар. Ол курдук норуот маастардара керамикаттан харысхал оҥоруутугар, кыбытык тигиигэ уонна да атын хайысхаларынан маастар-кылаастары тэрийдилэр. Үгэс буолбут техниканы сиһилии көрдөрөн, суолтатын баһардылар. Тустаах тэрээһин сүрүн сыала-соруга үгэс буолбут норуот үгэһин, культуратын харыстааһын уонна сайыннарыы буолар. Биэс харысхал бэлиэлээх чапрааҕынан ааттыыбыт. Холобур, дьиэҕэ эми кини араҥаччылыыр, кини бу өбүгэбитин кытта ситимниир аналлаах буолар. Бу биэс эрэ харахтаах блоктаах, биэс блоктаах холобур чапраах диэн ааттыыбын мин маны. Онтон буоллаҕына бу улахан чапраахтар элбэх буолар, 92-гэ тиийэ блоктаах буолар. Оччоҕуна бу дьэ оттотун эмиэ олох кыра бытахай гына оҥорон таһааран суоттаан мин холу миллиметровай кумааҕына туттаммын онно суоттаан оҥоробун. Маны тэҥэ бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга 15 төгүлүн ытыллар Якутия мастеровая бүтүн республикатааҕы быыстапка-дьаарбаҥканы түмүктээтилэр. Быйылгы бөдөҥ тэрээһиҥҥэ Саха сирин араас муннугуттан барыта тыһыынчаттан тахса норуот маастара кытынна. Түөрт күрэхтээх дьаарбаҥка биэс балаһакканан буолан ааста. Быыстапкаҕа саха быһахтара, чоороннор, мастан оҥоһуктар, национальнай таҥастар уонна да атын саха үгэһин көрдөрөр экспонаттар турдулар. Кыайыылаахтары 13 араас хайысханнан быһаардылар. Ол курдук бу тэрээһиҥҥэ тыһыынчаттан тахха киһи сырытта. Бу кулун тутар бэһис күнүгэ күнэ бу биһиги республикатыгар норуот маастарын күнүнэн биллэриллэн турар. Бу быйылгы тэрээһиҥҥэ биһиэхэ 30 улуустан норуот маастардара уонна үтүөт учебнай заведениеттан, общественнай тэрилтэттэн тыһыынчанан киһи кытынна. Быйыл алгыһынан арыллыбыт саха суругунан уус-уран литературата төрүттэммитэ 125 сыла. Бэлиэ кэрдиис кэми көрсөр сыа суруйааччыларын сойууһугар Тааттаттан үс айар куттаах киһи киирбитэ. Бу күннэргэ кинилэри кытта биир дойдулаахтара истиҥ көрсүһүүлэри тэрийдилэр. Ольга Николаевна библиотека Көмүлүөк күлүмэ литературнай түмсүүтүгэр ырытааччы быһыытынан аан бастаан түөлбэтин, улууһун айар дьонун сырдатарыгар, айымньыларын сыаналыырыгар кини тылы, уус-уран литератураны сүгүрүйэ таптыыра олук буолбута. Ырытааччы уопсайынан бу айымньыттан туохтан эрэ наһаа өрүкүйбүт, бу айымньы ааҕааччыга тиийдэҕинэ лаппа туһалаах буолуохтааҕын итэҕэйэн туран ол онно ааҕааччыга көмөлөһөр курдук. Уонна суруйааччы бу баҕар кини ханнык эрэ кыахтаах өрүттэрин бэйэтэ ситэ өйдөөн көрбөккө сылдьар буолуон сөп буоллаҕа дии. Ордук эдэр суруйааччы. Баҕар онно баҕар көмөлөөх буолуо дуу диэн. Булт-алт үтүө үгэстэрин, саха дьонун төрүт итэҕэллэрин уратытык, сэргэхтик суруйар, быыһааччы идэлээх Валерий Андросов айар үлэтэ эдэркээн сааһыгар убайын сүбэтинэн күннүк суруйууттан саҕаламмыт. Мин хоруйларым үксэ бэйэм хаастыылаахтарга уонна Арыйаҕа көлүөнэҕэ сыһыаннааҕа буолуду. Тоһоро-хорох кэпсээннэр эдэр ыалларга да миэһин маарыҥныыра булу. Уонна сир боппуруоһун проблемата холобур миэхэ баар. Онтон бу хойуска киирбиппин кэннэ арыый история өттүттэн хабан көрдүөбүттэрэ. Тон ол нэмэ кэккэ токкуйдар бааллар. Николай Неустроев аатынан бириэмийэ лауреата, билиҥҥи кэм суруйааччыта, саха драматургиятыгар хоннохтоохтук ылсан эрэр Утум Захаров айар үлэҕэ бэйэтэ сонун көрүүлэрдээх. Осан история хайаан да баар буолуон наада. Онно күннээҕи олоҕу билигин осан эти суруйуу өттүн биһи өттүн улаханнык сатыы иликпит дии саныыбын. Билигин билиҥҥи билиҥҥи кэм туһунан дии. Ол өттүнэн билигин тус суруллара буоллар аныгы ыччат эмиэ холобура итини аныгы оҕо даҕаны ыччат даҕаны ини умсугуйан туран арай ааҕыы этэ дии саныыбын. Улуу нуучча суруйааччыта Максим Горькай төрүттээбит, сүгүрүйэр улуу байбыт Ойуунускай салайбыт албан ааттаах сойууһугар киирии дьоһун итэҕэл. Хаһан даҕаны хаан хаалбат, утум-ситим баар дии саныыбын. Уонна мин көрдөхпүнэ, тэтимнээх оҕус дьоннор уонна үлэлиир-хамныыр кэскиллээх дьоннор киирдилэр дии саныыбын. Төрөөбүт ийэ тылбыт саха уус-уран литературата сайдыытыгар үрдүктэн үрдүккэ талаһан, чыпчаалтан чыпчаалга тардыһан, арыллыбыт саҥа аартыккыт алгыстаах буоллун. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Таатта. Дьокуускай киин уокуругун аҕаларын күрэҕэ төрдүс төгүлүн ыытыллынна. Эр дьон уол оҕолорун кытта маһы кэрдиигэ, хайытыыга уонна биатлоҥҥа бастыҥы быһаарыстылар. Күрэххэ барыта алта хамаанда кытынна, түмсүүлээх дьиэ кэргэн сыаналаах бирииһи ылла, онтон бастыҥнар куорат күрэҕэр кыттыахтара. Бүгүҥҥү күрэхпит отборочный буолар. Онтон кыайбыттар кыайбыт хамаанда Городскойга күрэхтэһэр, онтон Городскойга кыайбыттар республиканскай күрэххэ кытталлар. Оттон бүгүҥҥү биһиги туохтарбытыгар күрэхтэһээччилэрбитигэр республикаҕа бастакы миэстэни ылыахтаахпыт, это республика призовой миэстэни ылыахтаахпыт диэн задача турар. 1949 сыллаахха кулун тутар сэттис күнүгэр олимпийскай чемпион Роман Михайлович Дмитриев күн сирин көрбүтэ. Кини атынан көҥүл тустууга турнир үгэс быһыытынан бастыҥ спортсменнары түмэр. Кулун тутар ахсыс тохсус күннэригэр Триумф спорт уораҕайыгар 11 төгүлүн ытыллар норуоттар иккардыларынааҕы юниордар күрэхтэригэр аҕыс тас дойдуттан Россия тоҕус регионуттан 235 эдэр тустуук кэлиэҕэ. Олор ортолоругар Казахстантан, Белоруссияттан, Кытайтан уонна Венгрияттан кытталлара күүтүллэр. Бу туһунан бүгүн анал пресс-конференцияҕа иһитиннэрдилэр. Маны тэҥэ бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Роман Дмитриев аатын үйэтитэн «Бастакы» диэн ааттаах хаартыска альбомун сүрэхтээтилэр. Бүгүн билэргит курдук Роман Михайлович 75 сааһын юбилейдээбиппит. Онно Ил Дархан укааһынан бу организационный комитет тэриллэн, онно элбэх мероприятиялар буолбуттар. Уопсай бу былааҥҥа 17 былаан киирбитэ, ону барыта туолла, киинэтэ уһулла сылдьар. Оны да бу иһигэр була кинигэлэр таһаарыылара бар. Бу күрэхтэһиигэ ананан диэххэ сөп, 24 сыл декабрь бүтэһик чыылаларыгар бэчээтинэн кэлбитэ. Москваҕа Уһук Илин уонна Арктика сайдыытын корпорациятыгар Экстра Синема киинэ прокатын технологиятын сүрэхтээтилэр. Бу көннөрү киинэ бырайыактарыттан быдан улахан сыыппара платформата буолар. Тустаах технология көмөтүнэн тыа сиригэр, культура дьиэлэригэр анал киинэ саалатын оҥоруохха сөп. Билигин Экстра Синема Саха сирин 72 нэһилиэнньэлээх сиригэр үлэлиир эссе маннык саалалары арыйыыга республика 105 культуратын дьиэтэ сайаапкатын биэрбит. Тустаах бырайыагы дойду президенэ өйөөбүтэ, кини сорудаҕынан саҥа технология кыра куораттарга уонна нэһилиэктэргэ сүүрбэччэ тыһыынча культура дьиэтин хабыахтаах. Инникитин Экстра Синема бырайыак Россия биэс регионугар пилотнай халыбынан үлэтин саҕалыаҕа. Бастакытынан туран бэйэлэрэ ис, ис регион иһигэр киинэ устааччы регионнары көрөөрү гынабыт. Национальнай баҕар туохтаах буолуохтарын сөп. Бурятия деген холобур уже бэйэлэрин ааттарыттан уже биһини ыҥыра олороллор сөп. Ото көрүөхпүт билигин бу федеральный министерствоны кытта кэпсэтэн, сүбэлэһэн бараммыт дьэ хас даҕаны биэс региоҥҥа бастакытынан туран киириэхпит. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник бары кэрэҥардары кэлэн иһэр аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бырааһынньыктааҕы өрөбүл күннэр кэрэ бэлиэ түгэннэри бэлэхтээтиннэр чэгиэн буолан көрсүөххэ диэри.